Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Horas madihita salhuna. Mulia tema di puan minahana dohot kena serapi na patuhol patubegehol edenaudi di bagasan ikuta sadarion. Jalan laos sadarion pasal nami selamat hari Kartini matu akka paropuan HKBP. Selamat hari Kartini. Mulia tema. Di mingguta sadarion dipakulingi hatani Tuhan kaduhika mahite hatani dibata natar surat di Sada Tesalonik di 2 mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20 songonma hatani Tuhan natar surat di sini Sada Tesalonik di 2 ayat 10 sahatu ayat 20 di baheni totong dohani madok mauliate kudimata ay dicakon hamundo hatani debatan nabi negemuna sian hami. Dari songon hatani colma dicakon hamumi. Tum songon hatani debatan ay ido itu gabe marpakor hema hatai di bagasan hamu akka naporsea. Ay nunga gabe paniru hamu ale akademan di akapuria ni bata na diluat Judea akan na di bagasan Kristus Jesus ay di taon hamudo na genit di bahen akka dongamuna sa bangso songon nasida na inaporsut-porsut ni halak Yahudi ay di bunuh nasida do Tuhan Jesus rodi akka panurinani nang hamu dileledo akan nakina sokol ni debatado na sida jala alo ni santo colma. Di oray do kami macanitai halak marbegu labo paluahon na sida. Asa totong do na sida pagkukon pagdosaon na sida. Lalu maatong na sida sukot ni hari ni masih. Alay ang kami alay akadumaan hira na tilahawon lohani maddaw-daw siyan hamu samobas. Madok bohinani do nadawi dada anggo rohanan. Alay lampu ari koto kami do marnida bohimuna mardongan sihol ni rohagoda. Di baheni nang rodo hani tuhamu au si Paulus sahali 2 hari kahit alay diabat si Bonisido lakanami ay isedo targoa pakirimon ni rohanani dohot halalas ni rohanani jalatupaw parunsyon dihani iya sohamu di adopan ni Tuhata Jesus Kristus cupa di haroronay ayat 40 ayat 20 rahmahita mencari doa halas milo ipak milo sahana di kita sabuna di hamu amanami doho tinanami turkukta di bagasan lingkon imana sinurapon ni Apostol Paulus ditiki di bagasan kurungan ibadah buasa di bagasan kurungan ala kursia ibadah Jesus Kristus jala taboto ujung ningon ni Apostol Paulus dihukum mati do ibana dipancung ala bertahan ibana maka porsiai Yesus Kristus ale taboto do dihita santuna justru titiki di penjara do ibana godang manratong hatani debata ditiki di sitaw manino ibana dipakai debata pasahaton hatana tu angka situan natorok ditiki jala ditiki di penjara di ibana dipakai debata mangalehon hata apulahon mangalehon hata akalas niroha alagi kobak tu tema ni kita sadadion akamam do kamu tema ni kita madok
merlasmi rohama di bagasan Tuhan. Jubilate. Merlasmi roha di bagasan Tuhan. Siang penjara Apostol Paulus mado merlasmi roha mahamu di bagasan Tuhan. Sahalinai kudo merlasmi roha mahamu. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi saya katakan bersukacita. Oma ayatnya terkenal di mulut halak Kristen. Rejoice in the Lord. I say again, rejoice. Pola 2 hari di dok Apostol Paulus bersukacitalah merlasmi roha. Lapatanlah akaman dokter makan. Riko nahi habe merlasmi roha di bagasan mulut. Alani manang pe na mga sakilokam di titiyo. Manang pe na mga bari si malolong di titiyo. Alay hata ni di bata madok. Marlasmi rohama. Idok ubang na didok di bibel tayo. Luar biasa kakohon ni lasmi roha. Didok do, hati yang gembira adalah obat. Hati yang gembira akamangina obat. Dakolan obat asamahan pada ginok. Alay mo saya marlasmi roha kita di bagasan mulut. Ido nagabi obat, malum parsahiton ni pardagingota, malum akan hacik di bagasan rohata, akan pojok di pikirata, mono say tapangido tuduhani, mono say olo hita marlasmi roha di bagasan mulut. Apostol Paulus pemadok marlasmi roha ima pardueni toddi doi. Marlasmi roha ima alanang pajupang kita dohot debata. Marhite hapor siauta. Alay amo akamando tamak kaya. Buasa gudang do pehalat roh tu bagasan gereja di bagasan asak ni roha. Kali dari siang buhina. Buasa gudang do pehalat masak bitiki mabegi canita. Tari dari siang buhina. Buasa gudang do pehalat mulat siang gereja di bagasan asak ni roha. Tari dari siang buhina. Seharusnya perjumpaan do debata markite pertemuan di tengah-tengah di kuliah markite nama nangihon kata di debata pakorhonna ikon marlas ni roha. Mulu saya masak dope hita. Mulu saya masak dope hita. Dia mahata hidaan. Nang pajupa kita dohot Tuhani aka aman dohot tamakai. Ahamanay dohot tatu aka hawan na asing. Mulu saya tong dope hita hati masak. Ahama bedana kita dohot halak na sobo Tuhani siya. Halak na sumanagda Jesus Kristus di bagasan mulut. Apa ini bataman dok? Pertemuan, perjumpaan dengan Tuhan membawa sukacita di dalam hidup. Lasmi rohani halak Kristen dan alam materi. Dan nama dok naso rikok materi. Rikok do materi akamangina rikok. Lasmi rohani halak Kristen dan ala ni jabatan dan alami partungan. Alai hatani di bataman do. Manang ahal na masa di bagasan mulu. Ikon marlasmi roha. Ini sebuah tantangan buat kita. Mampu doa Tuhan di tengah-tengah ni asak ni rohaku, di tengah-tengah ni panguncunan, di tengah-tengah ni parsahiton, di tengah-tengah ni pergumulan. Mungkin saya dihianati oleh orang lain, saya difitnah oleh orang lain. Mampu do beau marlasmi roha. Hatan di batang madok
molo di bagasan Tuhan suka dan duka. Ahapena masa di bagasan mulita debata na mamampukan na maparguguyon kita, mabay minarbo kita, mabay totong marlas ni roha kita. Alamin kita sa tayo naman jono. Ano alasan puasa ikon marlas ni roha kita di bagasan Tuhan? Puasa ikon dohon ni hatan di bata ale amang ahapin na masa di malusong natin marlas ni roha mo. Ale inan ahapin na marlas ni roha parsahitong mo anak ko marlas ni roha mo napagjulong dito. Marlas ni roha karena sukacita atas berkat jasmani. Bersukacita ala nunga dilewat di mata kita akan pasu-pasu para daging. Ama bawa nang dilewat di mata ho pasu-pasu para daging. Mula dilewat di mata dilo gajang murusa tu bagasa tikyon amar ina na pasobulong dihita salunan dan pasu-pasu na siya di mata. Muluboy do pero motong nagodari sino dan pasu-pasu ni debatay. Kuda ni harap na diduaraan ikong mga langobat asa puling modong. Nung nga mga langobat, ibe oras sa 10 minuto. Dan pasu-pasu ni debata muluboy kita modong di podomata sonang pakilalata rak kita doa kayanakon rak kita doa akan keluarga. Dan pasu-pasu ni debatay di bagasan kita. Budak nahi halak noeno. Modong borwin nahi alay laos sodan mobi. Alay sonario di bawos di batado kita. Dan kola dungo roh kita tu bagas joro ni debata. Dihamu akan ina sarapi, dihamu akan ina hana. Boy do pe hamu marinde. Boy do pe hamu melayani marinde kumuamu. Dan pasu-pasu ni debatai salah satu alasan untuk bersuka cita karena berkat jasmani yang tidak terhitung dari Tuhan. Amin. Nomor dua, alasan babai kita malas ni roha marjubilate sowan goan minutai. Ima, alani pasu-pasu partodio. Jesus my salvation. Alanunga ibana gabe hanwaota, ibana gabe juru selamat. Si tua martogi batogi madok nakingan dijaha baga-baga ni debata ketika kita sudah mengaku dosa di hadapan Tuhan di dokter mana semua dia perara ni dosa muna mana semua dia pegodang hina bangga ni angka hasalaanmu di dok gabe botar. Yes, doi di adopan di debata, ditiki nunga olo kita mengaku di adopan di Tuhan ini. Amin amanginan. Itulah stirohan dan bangga. Mau di baga-bagaron debata kita, ditiki olo kita mengaku roh adopan di debata Tuhan. Di dosa haposo oku, ditiki au salah makatahom, salah bertindak, salah memutuskan, menyakiti hati teman, mendudekakan hati orang lain. Tapi ketika saya datang mengaku di hadapan Tuhan, baik sekali kau Tuhan. Baik kita marolok-olok merlas niroha di bagasan mulutah. Ala boy do kita melayani. Ala boy do kita manangiak kon hala nan penong diliw debata gajang umur di akal lansia 70 80 tahun. Ala boy do rotu gareja martania, boy do mamodai, boy do mahalem akapoda. Sukacita yang luar biasa. Tadi dalam apostol Paulus nampai di paburu-buru apostol akadoman
Nang songoni si Paulus dan mabahin nasida manadikon hapos tiyaw di ayat 10 dilo apostol Paulus do sihong rohanay nairodo hari Tuhan dunia ay nung nasong napilahaw na padaw-daw siap kamu alay bolak pamatakku do na daw siap kamu nairodo madapat kamu sahali dua hali alay di abad simbolisido lakatku lakanami alay itu tidak menjadi alasan untuk tidak bersuka cita. Nampe badong hamaolon, nampe adong parukilon, nampe godang tantangan, nampe kira nang tilahawan, nampe kira nang hamatian anak kau. Tapi itu tidak menjadi alasan untuk tidak bersuka cita. Didok dibiltai amangina, umur ijolma 30 tahun tetay. Didok Holang di 70 tahun mulai margogo kita mi 80 tahun dungi marujung ngulutah alay dung 10 tahun ratusan tahun miliaran tahun diinganan na pinaradi di batado kita mi 80 tahun 10 tahun mulai palawas di batagi tadi nurbisor alay ratusan tahun naik, miliaran tahun naik, di api naroko do hingga mangan di surga tayo. Artinya, soalnya gitu be. Mula video debata di hingga umur 10 tahun, ratusan tahun naik, miliaran tahun naik, dia do kita. Di api naroko do mangan di surga. Porse do hamu nang surat buarmu di surga. Alaniah kuasa porsia kita. Alaniah tani debataman do. Barang siapa percaya dia akan memiliki kehidupan yang kekal. Amin. Mana ise pena porsia di ibana do harajao ni debatan. Alani iyo haporsia tahala Kristen amang ina. Di kita halak na porsia hamatiani sebenarnya. Kalau tidak ingana dui, kalau tidak ingana dui hamatayani, tutup mata di bumi, buka mata di mana? Di sorga. Kalau ciduk badui, itu kan? Ate akalan siya mula pahuputa. Ciduk ba. Tutup mata di bumi, buka mata di mana? Di sorga. Itulah sendiri pembongnya tema Tuhan. Orang persatokina doa waktu mata, duni buka mata di surga hasonangan. Atau hari mata hari di bagasan mulut. Alam itu upaya lebaran kita mandok. Manang ahapil persoalan di bagasan mulut. Manang lawas mate biar, manang adigan sadiari, manang dijiate dan bebadia rao. Alana mula tumate dia nunga di parade di batas surga hasonangan dia. Saya wingon do adong balita matong apoda akaman do tamakayna. Pakor koni pakirimon laswiroha di Jesus. Adong masalah ina 30 tahun na salpo naik tampomas yang belawan naik di Jakarta. Ditiki naik tampomas di Tonganilau. Gelombang besar datang, kapal hampir karam. Semua orang sudah ketakutan, semua orang sudah menjerit. Mereka berpikir mereka akan mati. Kita tahu dua do anak kona. Sada siap kanan, sada siap kudan. Nah pasti ada itu. Dua anak kon, sada siap kanan, sada siap kudan. Alay siap kanan itu ngamodi. Jadi nama dapotong siap kuda na nama ibana di Jakarta Selatan Dorati. Jadi di bereng akademanna anggo ingat tahu tiki nama dia nasida tak boleh dipaduduhon dia di rohana dari ada makanya marede buhina saya tokong era nasoalong masalah. Alay singkat cerita sahat mana sida di pelabuhan adung mana maparohau. Inang,
Sudehan mapucak lagi. Sudehan nunga satu mate. Nunga menjerit-jerit. Nunga melihat alamat kau mati namanya. Alay ako ho. Sawan na so, anong lubiyan ni Roham? Ano mabayani? Alay, dengan sederhana dong inataw mato. Ay, hakolawa ng wabiyan. Ola dua do anak koku. Siakan aku mamate, siap budaku di Jakarta. Ay mau mamate aku, paju pangawu anakku pangguaraki, siakan kami. Alay mau mangulua puji Tuhan, paju pangawu bahwa anakku siap budak. Luar biasa ya, Pak Koroni, Hakor Siaoni. Jelai rumah baik ibadah, nak menang babalu, nak mengular sintaunon. Alay rumah baik ibadah bangkit. Jelai itu rahasia ni akak inahan dan ibadah bertahan makin jaya. Malu gajah umur bahak ibadah akak yang aku. Dan belum mati pajupang ibadah kasih hati. Ada kekobohan, bukan? Apa yang mau ditakutkan? Hidup hanya sementara. Kalau lagi hidup bersama anak cucu, mulu dan dihargai anak koniba, mulu dan disariotnya anak koniba, disadaki pajak doa amat tanami, nama lalional, nama kahulunya. Jadi di mana baik kita totong meras miroha di bagasan kita atau di tasaluna. So dia kita patulion plus miroha tay. Mana dari tantangan di minggu jubilate. Apa yang harus kita lakukan untuk menunjukkan sukacita kita? Alami asapariga lasmi roatai napak dulu. Mari kita mengingat setiap perbuatan Tuhan di dalam hidup. Mengingat kembali segala perbuatan Tuhan yang membuat kita kagum dan kuat menjalani hidup. Molo marsahit ho saunari ingot ma tiado beliau de mata ho hamalumo. Ahabe namasa di bagasan mulum saunari ingot ma tiado de mata ditikina salpu mangrupiho. Menang 3 hari di panuliran Jeremia episteltai didok marican roh hamalu. Marsorak-sorak mahamu inasi Jeremia. Mernas miroha mahamu inahape ditiki godang musuh, godang parparaan. Alay didok mernas miroha mahamu alanya. Karena di masa lalu Tuhan sudah menolong. Kalau masa lalu Tuhan menolong, hari ini dan besok Tuhan pasti menolong. Alaneha kita diurupi Tuhan, saunari pe urupan Tuhan itu kita. Mulatung kita susah saunari, mulatung kita masak saunari. Alaihat tadi di Batamado, rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Lapatannya dan selesai dope rancangan Tuhan di bagasan kita. Ada dope ujungnya. Ini belum akhir. Saling mengolu kita aman ina. Ada dope pakilimon video debata ahan tatanyakon. Rokat mitobi dia nakon. Haji pasol. Doh akalan na asik. Alanya rencana Tuhan belum berakhir kok. Alay malulunga maruju mulukta maruju ma rencana ni debata di Portillo di mulukta. Alay saling mengon kita apapun yang terjadi pada saat ini itu adalah masih bagian dari kecil dari bagian yang besar rencana Tuhan di dalam hidup. Nah kedua amanatabain asabuhi tamarnas miroha marjubilate toto tetap mahita saya memuji jalan martanian molo adong aka persoalan di gulung memuji Tuhan setiap hari memuji Tuhan setiap hari kado taboto pakoron namol saya marin kita memuji debata di bagasan mulutan tayo to di penjara si Paulus do si Silas dito ngabonin ala orang maredenya sida ala orang mamuji de bataah manapasa di penjara rogem pa
Lepas di akarat pelintanan nasida jala sahalat sordan porsea tu Yesus Kristus. Mana masa di tembok Jericho. Orang nama rekido nasida, orang nama muji de bataro. Tembok Jericho runtuh. So ni mawaso ni pamujion tanian di bagasan mudunta. Alani dia kaina hana daw serapin mate. Macam uli ede munay. Alay kurang ulina, mula-mula di gereja di ede kamu nai. Nyanyikanlah itu di waktu dimanapun berada. Napapuri akan inam. Asabuhi kita berjubilate. Indo target ni jamita tahun. Tujuan ni jamita tahun. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Amin. Mau ya deh. Di segala hal ini. Alay tak kaya di bata na sumangkong na taula. Mengucap syukurlah dalam segala hal karena itulah yang Tuhan inginkan di dalam hidupmu. Doko jotuna di labumi. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Allah Kristen mengucap syukur dan Allah naumalun sahihlah. Allah ini diki Allah hitam mengucap syukur laus disido parmalun disahihi. Amin. Allah Kristen mengucap syukur dan Allah nau selesai persoalan. Allah ini diki Allah hitam mengucap syukur laus disido parsai persoalan. Allah Kristen mengucap syukur Allah dan Allah naso adong pergumulan. Allah ketika kita mau mengucap syukur di mana apa yang pinasaha di debata laos disido ro debata mangrubiho mangaleon gogo mangaleon solusi akan masa ibadasan. Ada musada ede nama cekudam halak lomorohan. Lomodo hamu ede dan alani hagugu. Asa umang magkaboto dumi tadi. Taboto ba ete dan alani hagugu nila mungkin boy rakita mangedeo, mungkin Patricia rakita mangedeo lagi. Imam pakoron ni jamita tau dan alani hagugu. Boy au mardalan di golokon. Mungkin ada videonya, musiknya. Masih bisa? Oke. Ima saya tahap persyaiman debata nama pergu kita jala ima membaik kita
marjubilate marlas ni roha. Dakola di gerejon alay manak ahabe di bagasan. Amin martanya mai. Mau dari maniho alay Tuhan dilas ni roha umina pinasahat ni bagasan ngulungan. Jala ido namang parguguyok kami. Las ni roha ni pagdagingon nang pagpagdihon. Naung ni pasato di hami Tuhan. Atong saya ajari mahami. Magkamula ihoni sabkot na. Pasu-pasu maaka amanami nang ako inanami. Napasobulong di Korea. Naung roto baga sa choron di bagasan minggon. Nang sumuni akadungan namin na suboyro. Di ala ni Margalana, di ala ni Akagulaw, nang sumuni di ala ni Akaparsahito. Di rumah sakit, manang di bagas na siya. Tuho Tuhan kasahapon namin na siya. Sa lewong mahamalumon, sa paso-paso akaubat, nang sumuni akapangamilis. Sa iyo matuhan na mga leho pakirimon na siya ko tunasida. Nang sumuni ito akadungan namin na marulang tahon, di na marulang tahon pagkawinan, nang sumuni ulang tahon kelahiran. Saya pasukok pasu-pasu ito na sida Tuhan. Saya ajari na sida Tuhan, makamulani, tibagasa, ngulungi na sida. Tuhan Jehovah di bata amanami. Nang kutanya ko kami akapinopar namin, akayanakon pahopo, tarlumo bima na mangadupi ujian di minggu-mingguan dari masugod UN anak SD Tuhan. Lehoma dinasida aka tiuni roha daw pikiran. UN SMP ari Tuhan. Di ari masugod say lehon nasida konsentrasi sinasiako. Marningon aka persiajaran persiapan nasida na salilingon. Asang giat buhay na sida lulus di bagasan ulas ni roha. Hubar na nihirin ni nasida. Putangin ko kami Tuhan. Akaya las ni roha na pinasahat mo tu Huriam. Turuas ni Huriam na sorang ianakon di keluarga na sida. Keluarga Johannes na pitupudi. Nang sumuni pamasumasuan ianakon. Di keluarga Sianturi dohot Utapea. Di keluarga Martin dohot dolosani. Saya patulus marencana sakat ni nasida Tuhan. Mardalas sude akakulaw na binuhul ni nasida. Nang sawani Tuhan di luas ni Huriam na marujung mulu. Ima amanami Cornel Herbert Siregar. Saya puli Tuhan akayanakon pinopar. Asa marbugo nasida mengadopi akalamasa. Nasoni akan rencana program di tengah-tengah di Korea. Tuhodo pasahapon namin. Pinuji magawa mo Tuhan. Mga sahod ni Jesus Kristus. Martanian kami. Amin. Tajak kong mahatan ni Tuhan. Marindi kita. Laos pasahap magpilihan.